Hello semua subscriber channel Panggau Libau betemu baru kitai baka ke sekali tu betemu kitai ba video ke sekali tu. Nyadi ke sekali tu aku enggai nama dah tumu au. Video kitai sekali tu panjai. Nama ke bah panjai laban sekali tu aku deka mai kitai sama-sama bekenang ke senentang adat bansa Iban bebasa enggau entua enggau ipar. Nya. Ni kita ko bedau belaki bedau bini tau man ninga tu ambi ke kita nemu ila udah kawin ila ambi nemu keni chara iya deh. Aram aku mai kitai. Udah kitai bebini belaki deh. Bini tauka laki enda tau enda angkun ke mentua sekali ke nya kaban, ipar, tuai tauka biak ari iya. Mentua dalam adat Iban enda tau sekali-sekali disebut nama entua betul. Kala kitai nyebut nama entua wai. Mali ku orang. Kebuah enda tau pia laban enggai ke tau mali busung. Nya ke tadi au. Reti nya mali sial diau di menua ba pengidup kediri bumai betaun-taun nadai bulih padi. Ke nya ke tadi. Nyadi pemali tu tadi diajar ari Sengalang Burung enda ngasuh bala menantu iya nyebut nama iya empu ti entua sida iya. Nyadi naka orang agi ke mentua nyenga ngiga kali petunggal enggau apai indai bini tauka apai indai laki empu deh. Nitih ke penyiru adat tuai Iban, laban ipar enti sida biak gi ari laki tauka bini iya deh, sida ka dikumbai adi. Ingat ke tusun nyau, aku nusun kitai manah manah ba video tu. Aku ngerintai kitai manah manah mih kitai nemu ba video tu au. Enti sida iya tuai agi umur lalu sida enti deka dikumbai kitai ika. Nah, pia mega mentua ke laki lalu dikangau ke kitai Bapa tauka aya. Kenya kau lalu iya kindu tau dikumbai kitai indai tauka ibu. Okey. Nyadi adat ke manah enti lelaki nguai ngagai bini deh. Nya sekumbang iya ke bedau beranak aku tu duai ke baru jadi. Laki nya nguai ngagai bini bedau beranak. Iya apin deka dulu ari laki bukai ke berumah panjai nya pulai ke bilik ninduk kediri begulai enggau bini iya. Nya macham ke ulah adat kitai Iban tu neh. Ni kita ke laki ke nguai ngagai bini bisi ke nya kita wai. Ke agi bedau bulih anak suba ti kitai berandau beruai deh siga suruh pulai dulu deh. Kin di pulai bini deh nganti din kurang nundi deh enda nemu meh nya tadi. Kereja ke baka tu ukai mali tang iya endang udah nyadi ke basa bepun ari tuai dulu menya. Pia mega ba penyikar pendiau, iya enggai meda para kurang kayu. Aa. Enti para kurang kayu kena berapi, keni ke mandu asi deh. Enti suba kai bisi gis, diatu nya mai meh gis. Nemu sebut gis bisi gis tanah kan ibuh enggau ke api ke neh. Nambah ke nya mega, utai dulu patut dikereja lelaki ke bebini nguai ngagai orang tu tadi, iya enda tau enda belajar ngiga lauk. Awak ke orang ti endur iya datai tau berasai bisi penyamai diau. Nyadi laki ne tadi bangat enda nyamai asai nyema bini iya bangat kena kala nyambut utai ulih iya lebuh iya pulai turun ari babas. Nya dinga kita nya kindu. Ti laki kitai pulai lalu tanya bisi mai lauk bisi mai upa baka nya kita diau. Nyadi, basa laki ti bini nguai ke bini iya, enti iya deka enggau orang mindah jauh tauka deka enggau orang pegi, iya enda tau enda madahka ati diri ngagai bini iya. Ngagai ipar enggau entua iya mega, iya ti enggau iya begulai sebilik dia. Nyadi, enti orang ngumbai diri tekapuhka pengawa ti ditinggalka iya lebuh iya nulung mindah entara deh, nya baru iya tau ninggalka rumah enggau ati lantang. Tang enti orang madahka diri ngena tesangkungka bini anak iya sekumbang iya nurun pegi, Iya enda tau sekali-sekali ninggalka rumah nitihka pengerindu seneka ati iya empu. Pia mega, endang enda ari padah sereta enggau runding diri sebilik sigi nyadika penyalah besai. Nya alai ti kitai ka mindah kini-kini dulu madah ngagai bini, dulu madah ngagai laki, dulu madah ngagai entua, nya kata diau. Nyadi, basa bukai begulai enggau bala entua enggau ipar, iya ke orang datai, indu tauka lelaki, Enda tau enda megai ati ti manah enggau nelap sereta semua sida iya. Nyadi enti iya ngembuan ati ti chai enggau deka magi pendiau diri ba maya ti apin patut beserara deh, nya semina ngemediska diri empu aja lalu iya mega deka dikumbai orang nadai basa enggau enda nemu adat. Ok, nyadi diatu aku mai kitai bekenangka basa lebuh maya makai. Lebuh orang bisi makai begulai bala mayuh enggau kitai, tauka enti orang bilik sepiak-sepiak ke semua semak kitai benung makai deh, kitai ke semak nya enda manah bendar nginsing ke insak tauka ngeluak ke dak tauka nyebut utai kamah. Nyadi semua orang ke nyebut utai beketu tauka ngereja ke iya semak orang ti benung makai, nya orang ke dikumbai enda manah adat pendiau iya tau dikumbai orang kurang ajar. Nyadi Udah tu, basa mansa orang mayuh tu mega penting. Kenyau ari turun menurun kitai Iban, manah bendar basa lebuh maya bejalai mansa mua orang mayuh deh. Sida enggai lejah-lejah tauka jegak-jegak bejalai. Tang, nyirungka jari ngagai pah sereta bejaku, Ngadang dulu wai, aku mansa mua nuan tauka kita. Nya ke terau tauka kitai lebih selalu agi nyebut, Mansa dulu wai, ku kitai. Eh, mansa meh, ku orang nyaut kitai. Ah, nya teka manah. Nyadi sekali tu, basa enggau temuai. Nyadi baka tu kiau. Nyadi kitai mensia nadai siku enda minta diri dipebasa ke orang. Lalu, laban ke deka dipebasa nya kebuah sida deka lebih agi ari pangan diri ke pemagas, ba pemulih utai, ba pemerani, ba nyemekih diri sama diri lebuh maya bumai betaun, betanam enggau betupi, sereta awakka bisi utai kena masa orang bukai. Nya alai, laban utai tu besai bendar ba ati kitai Iban nya kebuah sida enggai alah rita pemanah basa ari diri empu. Lebih-lebih agi ari diri sama bala ti serebak umur. Nyadi adat Iban ti temuai bisi mansa pengkalan tauka kaki tangga. Temuai nya lalu dibai niki ke rumah. Enti iya niki, nyadi semua orang ke dipansa temuai nya ruai dek deh nadai ngenung tang bela ngasuh iya duduk ba ruai sida magang. Pia ke iya, enti temuai nya duduk, orang ke empu ruai endur iya duduk tadi lalu kebuah duduk baka nya awak iya ngelalai ke mua enggau ati diri ari sida ke dara. Nya, nya ke batang endar tadi. Ni nemu sida ke dara tadi bisi bejalai niti tembuan kini. Tang, enti iya temuai besai tauka temuai tuai, endang adat iya diasuh orang ke ngempu ruai duduk ngalih ari pantar nunga ke ruai digulu orang ti ngagai iya. Nyadi enti temuai ke biak nyau bemalam nemuai, nyau berandau malam hari, enti orang tadi ngasuh iya duduk ba atas lebuh maya berandau, nya baru iya tau. Tang randau iya nitihka pemendar jaku orang ti ngulu iya. Nyadi, enti orang ti ngulu nya semina naka bungah enggau iya aja, jaku bungah ga kena iya nyaut orang laban iya agi nembiak. Nyadi enti temuai tuai bemalam ba rumah, nya baru randau orang empu rumah mayuh enggau iya. Laban iya diadang orang mayuh utai temu laban iya dijangka orang suah mindah jauh. Mayuh macham utai udah dikereja enggau mayuh mega udah ditemu jaku tuai bansa diri. Nyadi enti temuai datai semak tengah hari deh, orang ke alai datai enda tau enda nanya iya ke pengudah iya bebela tauka ngintu diri. Enti iya apin bebela tauka makai, orang indu enda tau enda alu berapika iya. Pia mega enti temuai nya niki baruh hari, enti adat iya lalu ditanka malam, enggaika iya tusah merarau tauka bedarat ngelaban malam, tang bansa orang ke datai bedagang enda tau diserama enggau tu laban iya ukai temuai, iya semina datai bedagang aja baka sida sahabat. Cina, sida Indon, ke nya kiau. Nyadi orang ti datai nemuai ngagai bilik orang ti enda teleba iya deh, enda manah sekali-sekali nyerekap tama bilik orang. Reti nya salah ti berandau ba bilik. Kebuah iya baka nya laban bilik ukai endur temuai ke lelaki. Ba bilik endur temuai ke indu. Nyadi ba beruai baru endur temuai lelaki. Reti kita bida nyau. Tu nya siga asal adat kitai Iban mama amat tu. Nyadi Iban kena ibuh ke temuai nya ke sebut kena manah adat. Lalu orang ti baka nya dikumbai kitai tinggi batu tungku reti nya rangka. Orang ti rangka enda beradat baka tu deka dikenang orang datai ke orang ti besai ati enda rindu tampil enggau enda uchu iya ila. Lalu laban ke pangka rangka tadi nadai reti utai ke ti balat mendar-mendar nya jai ba adat ati kitai Iban. Nya kebuah, semua Iban ke megai basa enggau pemanah sereta enggau penelap ati jarang bendar deka rangka. Nyadi basa orang ke tuai dulu menya enggau temuai besai bendar enti temuai nya enda dikelala deh. Lalu enti iya agi biak, iya dikangau ke Igat, Dum tauka Wat. Nyadi enti temuai nya kira seumur enggau orang ke bejaku enggau iya deh, iya dikangau ke orang Unggal. Enti umur tuai agi iya dikangau ke orang Aya. Lalu enti iya nya udah tuai bendar, iya deka dikangau ke orang Aki. Pia mega enti temuai nya indu, iya deka dikangau ke orang Endu, Endun, Uwai, Iya, Unggal, Ibu tauka Ini nitihka penuai umur iya. Baka nya mega jalai ngelulu temuai. Enti rumah bisi temuai, ke siku iya pan datai lalu dikumbai temuai menya ba ruai orang. Orang ke empu ruai semak nya endang adat iya mai orang makai lebuh maya makai. Nyadi lebuh meh udah abih makai meh malam hari endang siga adat kitai nya begulu ke temuai ba ruai ke endui datai tadi tu. Ninga ke randau enggau rita iya. Nyadi enti temuai nya indu, iya digulu sida ke sama indu ba bilik. Nyadi ba video ke sekali tu aku ngarap kita enda meda ngapa, enda meda kusung, enda meda rindang tang kita bisi belajar ke adat kitai Iban, kita bisi belajar ke nama-nama utai ke dipadah ke aku dalam tu tadi au. Baka ni ke basa ke entua, baka ni ke basa ke temuai, baka ni ke basa tu, baka ni ke gaya kita nyambut temuai. Ok, chukup asai ku terang asai ke aku utai tu dipadah ke aku nyadi ngarap ke udah tu kita lebih nemu agi bebasa ke entua, bebasa ke ipar, bebasa ke temuai. Nya aja ari aku Bujang Pagari. Betemu baru kitai ba video ke ke bukai deka datai. Anang ngirau sekali tu ila aku datai baru enggau video ti manah enggau video ti ngajar kitai semua. Laban enti ukai kitai sapa agi enti ukai diatu kemaya agi. Tu meh maya ti ngetan ka adat kitai Iban. Sukung meh channel tu sukung meh pengawa aku tu ambi ke channel tu ulih ngemansut ke utai ke manah-manah. Ambi ke channel tu ulih manggai ngagai 100,000 subscriber ti terubah ba Sarawak. Sukung support ari kita ti aku guna. Terima kasih semua. Bye bye.